ruszamy dalej. Jedziemy pociągiem na południe. Jestem sam. Wszystko moje. Wszystko moje. No jest dobrze. Cała noc przed nami, można spać. Mam wodę, mam coś do jedzenia. Jest dobrze. Coś na temat Goa. Wspaniale jest na Goa. Goa to nie są Indie. Siemano ludziska, siemano w Kochi. Pozwoliłem sobie na mały luksusik, 2 dni w takim klimatyzowanym pokoju z pościelą taką czyściutką, no bo już miałem kurwa potop. Na plaży było fajnie, no w Goa, Arambol, jest jeszcze kilka fajnych rzeczy, no Holi, no to jest wspaniałe, naprawdę wspaniałe, 2 dni, gdzie dzieją się cuda wianki. Łowiłem też ryby z rybakami, nie na łódce, tylko tak przy brzegu.
Złowiliśmy tyle. O kurwa. Żeśmy nic nie złowili. No takiego mam farta w łowieniu, dlatego nigdy nie byłem na rybach. Pociąg, malutkie opóźnienie, 3 godziny. Pikuś dojechał też lekkim opóźnieniem. Cholernie gorąco, tu jest prawie 40 stopni. Czekałem pół dnia, żeby wyjść z pokoju. Teraz muszę załatwiać samochód albo motocykl. Aha, wypożyczyłem sobie motura. Jest motor. Będziemy jeździć, żeby sobie pojeździć po Kerali. Kurwa, nie zejdzie głąbnie. Pozwiedzamy tutaj też, zostajemy 2 dni, będziemy się bawić. Tak się chciałem trochę pogubić, połazić po takich uliczkach właśnie. Jak mieszkają ludzie tutaj, w sumie podobnie, bardzo podobnie. Z tym, że na przykład rosną banany, ludzie pracują. I to ciężko, bo jest bardzo gorąco. Chciałem zobaczyć trochę takie właśnie życie tutaj na południu, które podobno jest bogatsze. Tak w sumie to chyba pierwszy raz dopiero idę sobie ulicą sam po mieście. Wcześniej jeździłem za krzatem, a teraz już później siedziałem na plaży, a teraz mogę połazić. No już pytania o selfie były, także zaczynam być troszeczkę podkręcony. Na razie nic nie mówię, grzecznie uśmiecham się i rozdaję selfiaki. Już teraz sobie przypomniałem, dlaczego chciałem jechać na Arambol. Bo chciałem jechać na taką plażę, gdzie jest mało miejscowych, a dużo turystów, żeby nikt ze mną nie chciał robić selfie. No i nie wiem, co jest lepsze. Chyba jednak wolę selfie niż naszych kochanych braci z zagranicy wschodniej. Jedziemy. Nie ma opierdalania się. Jedziemy. Tak wygląda plaża poniżej Kochi. Jakieś 50 km jest takich kamieni. Musi być grubo w zimę, znaczy w ten sezon sztormów. Bardzo grubo. Tutaj są obok. Jest kandydat na selfie. Bardzo dużo domów jest zaraz przy plaży. No chyba jakoś te kamienie dają radę. Jestem na takiej mierzei, no coś jak na drodze do Helu. Czyli tutaj mamy morze, a tam po drugiej stronie zaraz za panem, jednak nie chciał selfie, są te właśnie bakwatery, czyli takie mierzeje, słona woda. Tam będę próbował znaleźć coś, żeby popływać tam łódeczką. Ciasnawo trochę. Tutaj właśnie po to tu przyjechałem. Chciałem zobaczyć ten widok. Przywieziony z Chin system łowienia na siatki, które się zanurza. Akurat teraz żadna się nie zanurza. Pewnie robią to rano albo wieczorem. Jak zwykle. I to jest właśnie to. Tutaj morze, tam morze. Łączy się z tymi backwaterami przez takie miejsca. No i panowie rybacy łowią, zanurzając te siatki. Z tego słynie ten rejon. To chciałem zobaczyć. Jedziemy dalej. I to jest właśnie backwaters. Dżungla i podmokłe tereny poprzerabiane na kanały.
Podobno piękna sprawa. Zobaczymy. No i coś, czego bym się nie spodziewał. Tada! O, jeszcze zostali. Walczą. Nawet tutaj coś chcą ugrać. Ajajaj. Pan chyba na życzenie podnosi siatkę. Ale mi się trafiło. Czyli łowienie odbywa się wieczorem. Przepięknie tu jest. Wspaniałe miejsce. Normalnie rozwala łeb. O, ale pan chyba nic nie złowił. Więc opuszczamy na nowo. Nie jest szkodliwe. System ciężarków. Aha. Cały ten sprzęt przyszedł z Chin, z tego co wyczytałem. A i to jest muł, który się nanosi, żeby podnieść poziom. Też o tym czytałem. Czasami to normalnie jak poczytam, to że fiu. Siemano, ruszamy w drogę, ale chciałem wam pokazać jedną fajną rzecz, którą wymyśliłem chyba sam. To znaczy wymyśliłem sam, ale chyba jestem sam na świecie. Jak fajnie pakować rzeczy do plecaka, bo plecak wiadomo, jest mało, w plecaku jest mało miejsc. Składamy wszystko w kosteczkę, elegancko, koszulę też, mniej więcej. Sposób. Potrzebna nam jest reklamówka. Duża, taka, o. Wkładamy wszystko do reklamówki. Tak. I teraz uwaga. I siadamy na to. Wygodnie, odpompowujemy powietrze. I wkładamy jak książeczki do plecaka i mamy cholerę miejsca. Jedziemy dalej, na razie, cześć! Drugi dzień w Kerali. Czas opuścić to piękne miasto Kochi. Motor spakowany na bogato. O! Zobaczymy, ile rzeczy zgubię. Mam nadzieję, że nic. Ruszamy w drogę. Jedziemy do Parku Narodowego, w którym są tygrysy i słonie i którego oczywiście zapomniałem nazwy, ale mam w GPS-ie. Właśnie na takich widoków przyjechałem do Indii. Boję się, że będę musiał jechać tam na górę. Z tego co wynika, to tak. Ale jedziemy!
Wow, po prostu wow. Przepięknie. Mieciu daje radę pod górkę. O, Mieciu stoi tu. Nie Mieciu, przepraszam. Zdzisiu. Zdzisiu stoi tu. A tu proszę bardzo. Po prostu wow. Albo fuck. Albo lol. Nie wiem. Pięknie. A tutaj pod drzewem o no właśnie. To są te słynne owoce, które strasznie śmierdzą. No i drugi cel dnia osiągnięty. Pola herbaciane. To jest herbata. Herbata. Przez samo H. Bardzo tu jest wysoko. Nie jest tak gorąco. Przepiękne widoki. O. Zdzisław daje radę. Ciężko mu chłopakowi, ale daje radę. Kocham ten kraj. Kocham ten kraj. Jest przepiękny. Przepiękny. Jeszcze jakbym zobaczył kobiety, które zbierają herbatę, to już w ogóle będzie minut. Siemano, siemano. Dotarłem tu gdzie chciałem, do tego parku narodowego, który Periar. Jest już ciemno. Jechałem 6 godzin. Dupę dostałem aż huczy, ale tak się napatrzyłem, że to co się napatrzyłem, to już się nie odpatrzy. No, takie widoki, co chwila jakieś zdjęcie, co chwila coś. No i po prostu, no i dlatego to tak trwa. Wziąłem ten motor po to, żeby właśnie takie nieprzeciętne widoki, tak wspaniali ludzie, pola herbaciane. Rzeki, wodospady. Cuda. To jest naprawdę piękny kraj. Spróbuję to zmontować i dzisiaj jeszcze wysłać, bo będzie na pewno dużo materiału i podejrzewam, że będzie kilka odcinków, dlatego dzisiaj to montuję, to co było w Kerali, to co widziałem wczoraj i czyszczę, wysyłam wszystko, żeby można było pracować dalej. Nara, pozdrawiam, trzymajcie się chłopaki i kobiety, dziewczyny, na razie.